Iya, perguruan Gombel bersama Bang Ali. Iya, silakan Bang.